Ine ngati purezidenti wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi, ndilakwisa kwambiri ndikakhala chete osalankhulapo pa nkhani zimene zachokera ku Karonga zokhuza a Lyton Mangochi. Nkhani zimenezi ndi zokhumudwisa kwambiri ngati zili zoona, komano mwina tinene kuti chilungamo chachikulu akuchiziwa ndi aini ake amangochiwo, ndipo zili ndi amangochi kuti aonese ku mtundu wa Amalawi kuti iwowo analandiradi ndalama kapena sanalandire ndalama. Chosangalatsa kwambiri ndi chonena kuti Amalawi masiku ano ndi ochenjera kwambiri, amatha kuona zolankhula za munthu, zochita za munthu. Zimenezi zimawapanga Amalawi kuti aziwe choonadi ngakhale kumaloko kunalibe. Choncho ine ngati purezidenti wa anthu osauka sindingakhale chete ndi kuyang'anira mchitidwe ngati umene ukupitirirabe muno m'Malawi, chifukwa izi ndi nsanamira za demokrasi zimene zingaonongeso demokrasiyo. Pofuna kuti chilungamo chichitike, ndi apemphe awo amatchedwa a Lyton Mangochi kuti wokha azionese ku mtundu wa Amalawi kuti iwo ndi angwiro kapena ayi, analandiradi ndalama. Ndipo ngati analandira ndalama, kuli bwinonso iwowo amangochiwo auze mtundu wa Amalawi chilungamo. Koma ngati iwo sauza mtundu wa Amalawi chilungamo, Amalawi azachiziwa okha chilungamocho malinga ndi zochita zawo kapena zolankhula zawo za amangochi, chifukwa activist wina aliyense muno Malawi, Amalawi amamuziwa ndi zochita zake, chifukwa ulo kulankhula kokha kumene munthu ungalankhule, Mmalawi amakhonza kuchita jaji kuti icho ndi choona kapena icho si choona. Choncho zimene amapanga a Lyton Mangochi kuwunikira Amalawi nkhani zosiyanasiyana, makamaka kuvunda kwa boma ili, iwowo akapitiriza zimenezo ndi pamenenso Amalawi angawajaje kuti a munthu imwina amalakwiridwa kapena ayi samalakwiridwa. Choncho tiyeni Amalawi timvesere kapena tiyang'ane mwachidwi zochita za amangochi kuti iwowodi analandira ndalama kapena sanalandire ndalama, chifukwa tu munthu ukachimwa pamaso pa Mulungu sumabisika, sumabisika olo tchimo lingakwiririke motani. Zili ngati chimodzimodzi mzimayi amene akukana kuti alibe mimba, ngati ali ndi mimba, mimba ija imakula. Chimodzimodzinso a Lyton Mangochi, ngati iwodi apanga tchimo limenelo lowagulisa Malawi polandira ndalama monga mmene anapangira ma activist ena amene sopano ena angosanduka basi kumangoyika nyimbo ngati ma DJ, chikhaliyeni chakuti iwo ndi activist, ayi ndithu a Lyton Mangochi azaziwika. Koma a Lyton Mangochi ali ndi ntchito yokuti auze Amalawi chimene iwo ali, osafuna kuwakakamiza ayi. Ndaonanso kuti Amalawi mmatikonda ife ma activist anu, ndipo mmafunadi kuti ife tizipanga zinthu zachiyero osakhala zachinyengo. Ndikupempheni ma activist onse amene mwasalira mu field imeneyi, kuphatikiza ine, kunena kuti malo awa asakhale kapena ntchito iyi isakhale ntchito yofuna kuti tizipeza zofuna zathu, koma tiyeni tipange ntchito yowawombosa Amalawi amene ali pa ziphinjo zovuta muno m'Malawi. Ngati ukuona kapena ine ngati ndikuona kuti sindikwanisa, kuli bwino kusiya, kusiyana ndi kumapusisa Amalawi ndikumazionesa ife pamaso pawo ngati ndife ma activist, koma tili amphaka enieni, agona nkuphe ofuna kupeza ndalama zokuti tikwanirise zofuna za m'mimba mwathu osakhala za Amalawi. Choncho ngakhalenso ine ngati ndikupanga zachinyengo, Amalawi ake si awa, andiziwa kuti awatu tsopano asintha thabwa, akupanga zachinyengo. Zulo tinatulusa nkhani ya zimene zikuchitika muno m'Malawi zokhuzana ndi matawa, kuti anthu ena a MCP pofuna kubera zisankho zikubwerazi akuyika ma gadget m'matawamo ndi cholinga kuti azabere zisankho. Nkhani imeneyi Amalawi ambiri ayilandira ndi manja awiri, koma chomvetsa chisoni, andale ena, makamaka aku opposition, amene adakagonabe pakana lero, akuona ngati nkhani imeneyi ndiyonama. Kuphatikizanso ku MEC konko, akumapanga ma interview omawauza Amalawi kuti dziko lino silinafike poberedwa zisankho kuzera ku technology. Ili ndi boza limene mukuzinamiza nokha, chifukwa zisankho za ku Karonga zinaberedwa ndipo umboni ulipo. Ine sindimalankhula mopyatira kapena molankhula mwamantha, ndimangoyima pa chilungamo. Tsopano inu a opposition, ngati mukuzinamiza kuti timawerenga mavoti pa center, pa voting center paja timawerengapo mavoti, ndipo ujeni ma monitors onse amasayinira, ndipo zovuta kuti anthuwo akabere zisankhozo, mukuzinamiza nokha, mukuzinyenga nokha, ndipo muzalira kulira misonzi mfeni mamina omwe anzanu atakujudulani. Ifetu tikamakuwuzani izi, sikuti timafuna ndalama zanu, ayi, koma timafuna kuti tichite promote democracy. Izi tikukuwuzani izi sikuti zikuchokera kwina, koma zikuchokera mu MCP momo, mwa anthu amene amakonda dziko lawo, amene sayang'ana MCP koma amayang'ana Malawi. Choncho tikamakuwuzani kunena kuti anzanu akupanga mafilimu awa, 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 ena ano mukufuna muzisusa, koma ziwani kuti imafikapo nthawi imene amene amayang'anira zisankho kuderako amayimba foni kumapereka ma results kupita ku tally center, main tally center. Nthawi imeneyi ndi pamene anthu muti muzamenyedwe njomba, muzamenyedwe 90 minutes ati Entebbe. Inuyo mukumbukire ngozi ya Samora Machel. Samora Machel tu anamwalira kuchoka ku South Africa kupita kwawo ku Mozambiki, koma anthu anakwanisa ndikuchita capture network ya mundegemo ndikumuuza pilot kuti sika, wafika tsopano kuno ku Maputo, koma ndegeyo akuyisisa mu phiri. Ndiye ena simukukhulupirira kuti tikamakuwuzani kuti anzanu ali ndi mapulani obera, mukulesa kunena kuti iyayi, sizingatheke, timapanga zamanyo ndipo timasayinira. Owowe, muzalira. Ziwani kunena kuti chisanzo chabwino ndi chija chachitika ku Karonga. Anthu atachita complain kunena kuti ifeyo tili ndi madandaulo, zimene anapanga a MEC ndi chani? Ananena kuti iwo sizikuwakhuza, nkhani imeneyo ndi ya polisi. Lero limenero, kodi a MEC ayamba liti kukana responsibility yokhuzana ndi zisankho? Tsopano ngati nkhani ili ya apolisi, ndi chifukwa chani kunakhazikisidwa nkhani kapena bungwe la MEC? Chifukwa chake kanakhala kuti nkhani ndi ya polisi, libwenzi panali sakumanga kupanga zofuna zake popanda bungwe limene lili mbuyo monsemu. A MEC amakhala ndi special committee imene imayang'anira za madandaulo, ndipo mmakhala akuluakulu osiyanasiyana, akadaulo osiyanasiyana mu komiti imeneyo. Koma lero akuyitenga nkhani ya madandaulo ja kuyichita push ku polisi. Ndiye komitiyo mukuyiziwa kuti muli anthu angati? Komiti yoti yapangidwa ku Area 30, aku Area 30 koso atiuza kuti ndi komiti ya anthu 5, wa 6 ndiye wamkulu woyang'anira komiti, koma onsewo ndi Achewa okhaokha, ndipo meeting yawo amapangira ku lodge ina ache ku 36 uko. Imeneyo ndi komiti yokuti ingayang'anire zazisankho? Tikamakuwuzani kunena kuti anzanu akukuta katani, koma inu simukukhulupirira. Komiti imene itizayang'anire zisankho ndi ya anthu Achewa okhaokha, ndipo ndi ya anthu 6, amakumana ku lodge ina ku 36 iso. Ndipo tikunena panopa, kuti mukhulupirire kuti ine ndi woopsa kwambiri, ndifuna ndikuwuzeninso kunena kuti anzanu ayenda ulendo wautali pa nkhani imene yokuti abwererenso mboma. Akamanenatu kunena kuti wa blind akamanena kuti ndikuswa, ndikumenya, amakhala ataponda mwala. Anzanu otu akumanena kuti ifeyo pakana 2030 tili mboma. Mukamaliyang'ana ziko limene lavundira, mmene anthu akuvutikira, alipo wina achanganene kuti ine 2030 wa MCP kapena wa Mutonse Alliance ndikalowako? Nokha simungadabwe kuti chikuwalimbisa mtima ndi chani? Lero liti kunena pano, shuga wafika ku Karonga 6000, china chilichonse chakwera muno mMalawi, monga pene alili president yo zina lache. China chilichonse chakwera. Ndiye wina ake azikalimba mtima pa msonkhano, mwinanso wa pamaliro, komanena kuti, "Ah, dziko linolo Chakwera ndi 20 sate basi." Chikumulimbisa mtima ndi chani? Anzanu ayenda ulendo wautali. Tikunena panopa, kuja kumachedwa ku PTS kukupita anthu 400 amene atakachitidwe trained ngati a NIB, National Intelligence Bureau, amene azayikidwe malo onse. Inuyo kumaona ngati amenewo ndi apolisi akuteteza zachisankho, koma ali anthu awo. Koma inu zonsezi tikamakuwuzani, mukuona ngati Boni Kalindo kapena Amalawi First akufuna ndalama tiziyapasa. Izi tikungokuwuzani in advance kuti musazang'wemphe, musazalire, musazalirire kuusi, musazatuluke mamina. Koma inu mukuona ngati zimene zizi tikungokunamizani. Kodi tu tikamanena kuti dziko ili yakulamulira ni mamafiya, muone, muone ku pass out kujako sananena konkuja kunena kuti apolisi onse amene akuyenera kupasidwa promotion apasidwe promotion. Promotion iliko. Tikunena pano, ngakhale ku polisi konko funding ikutha 6 months. Ma department onse aboma palibe amene akulandira funding. Ku sukulu, masukulu onse palibe amene akulandira funding. Ndalama akungozidya, ndalama akungogawana. Zina ndi zija apolisi akuluakulu amagawana zijazo. Kodi tu ifetu sikuti tikamanena izi kumakhala kuti tikufuna china chache kwa inu, ayi. Timangofuna kuteteza ziko. Muziwe zimenezi kuti 400 akupita kukaphunzira tsopano, kukonzekera mmene akukonzekeranso mmatawamo. Akufuna apangiretu chaka chino kuti chaka chamawa anthu musazadabwe. Ndipo popeza andale ndinu amodzi, mmakumana pansi, ndinu mizu yakachere mmene anayimbira Lucius Banda, muzaziona. Mwina mukuziwana, mukuziwana kuti inu mukapanga ichi, nanunso muzapanga ichi, awo akapanga izo, nawonso azapanga izo. Ndi ziko lomvetsa chisoni linolo, ziko la Malawi. Ku Malawi ndikokoma, kumene milandu yakatangale imakhala ya anthu amene alibe mayina, koma andalewo milandu iyo simagwira, amangowuzana zochita. Lero tikunena pano, wina ali pa Tanzania. Ku Malawi ndikokoma. Dikiranine ndimangidwe kaye, ndi pamene muti muzandikumbukire. Ndipo kumangidwa kwanga ndikukumbuseni, ndikumangidwa si ine, ine ndikangokhala kundendeko, koma mukumangidwa ndinu. Bon Kalindo, the DC.